Khiamniungan Miyu Hoikom laga 16 executive session tu Friday din Noklak HQ te Dignity and Progress laga motto te luishe. Nagaland State Transport pra janaishe ki Jalukie aro Kohima majot inter district bus service tu June 3 pra suru hobo. Tseminyu laga New Senden New Bosti te Friday din State Tobacco Control Cell, National Tobacco Control Program pra World No Tobacco Day manaishe. Alleged sex tapes case te accused thaka JDS MP Prajwal Revanna ke Friday din giraftar kurishe aro CID office te hoda hudi nimite lui jaishe. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal pra Supreme Court laga hukum te surrender na kure age Delhi khan laga janta ke video message rakhi kena dishe. Hello viewers, apni khan sob ke swagat kuri ase NLTV News Now te. Moi Yashna Latatamai, ahi sabo laga khobor. Khiamniungan Miyu Hoikom laga 16 executive session tu Friday din Noklak HQ te KMH Treasure Residence te luishe. Etu tu Dignity and Progress laga motto te luishe. KMH President pra opening remarks di kena society te maiki khan laga khas importance aro achievements khan upor kotha kurishe. Etu logot Third North East Olympic Games te community aro Naga manu khan nimite bhal naam ani dia achievers khan ke felicitate kurishe. Tang amo mo nai thale kan gini chen unit president hoi executive members yok pong ganai ni si kam gini chen member ami hoi. Doni ahamana executive new kam nako executive session nako program nako alo chong yu ki da chen program hausun ki wa chen da da tho kathai mi. Ako ami kawa na ro nyap na de kai ham chi ka hau ok kiu na. Chalau ko kawa hau nyam nam kiu chi. Asa a pem ta. Ko ju je salam nong chong ni hi ka ti che. Lo je sa ta je sa po wa. So ka. Tho he wa chen nang he wa chen. Mong yang na shi ti die ka shi. Ka mi le office na ko noi je na ka tho lu lu na ya. Shahawa shi ka shi zim je nong shi wa mi le ku na a shong le je pyo le je da. Nga ha za khe la mi za a tau la la chu ka zim noi je na tau za ka. Tho he ka thong he ka shi je na nong zak experience ap je na nong ti die ho je. Lo ni lo hum ki ki he na ko. Kung nyu chui na bem. Nok zak ka shei ba ka nei ba nye da chung ha nyu je na li. The world itself is a global village. Kung nyu chui zak ka nok king zak ka yu la ba ba. Lo ni central ha ya teng em je. A mau mo kung nyu chui la teng em je a tei tha ba je nong pho mong ka zi shi ba ka na. A kung na noi je na ko je se vi dao. Je so nong shui thong he ho. Kohima laga Red Cross PR Hill pra Thursday din 12 aro 1 baji nishina te 14 aro 15 saal majot laga mota bacha ekjon hari ja khobor paishe. Bacha laga naam tu Jonas Sulian ase, height tu 5.2 nishina ase aro tai ke akhri bar dikha homoi tai pra brown long pant lagai kena ase kuishe. Jonas tu Assam laga Jorhat district pra ase aro tai laga bosti tu Titabar ase koi kena janaishe. Missing case tu South Police Station te FIR darj kuri kena ase. Dimapur te letera thik jaga te naphika, nala aru rasta te thik nathaka toh bishi common case ekta hui jaise. Etu nishina hi Fourth Mile te thaka Pakala nohoile bi Pathor Nodi kute manu khan picnic khan kore ekdam letera aru bia halat te ase. Nodi laga side phale manu khan para letera dump kuri kena ase. Nodi etu te bi clearance kuribole bishi lagi ase. Aji NLTV khan Charmal Pathor Nodi phale ahi kena ase, juntu Niuland District ja rasta laga bridge niche te ahi kena ase. Puila sal toh etu nodi toh ekta nodi kobo na dumping site kobo najane kena eman letera thakishe. Chokra chokri khan nohoile bi families khan takhan hang out nohoile picnic khan aha time te takhan la chapra toh uthai kena lui najai kena etu nodi phale bikhai kena ja toh ami khan dikhi paishe. Aro chapra hoile bi bishi bhag toh liquor bottles khan thakishe. Hoile bi aji NLTV khan ahi kena sa time te etu jaga toh bishi sapha hoi kena aro modu bottles khan toh ekta bi nathaka toh ami khan dikhi paishe. Aro ami apni khan ke age te koa nishina bia khobor toh ki ase koishe koile toh ekta nodi side phale toh ami khan sapha hoi kena ja dikhi paise. Hoile bi aro on the other hand etu laga opposite te toh letera hoi kena ja ami khan dikhi paise. Public khan para etu jaga toh ekta dumping site banabo kena decision loishe naki, kile koile toh letera khan toh pura yate bikha toh ami khan dikhi paise. Aro etu ekla nohoi kena etu la osor te manu khan bi thaki ase. Toh manu la ghor compound te enaka letera bikha toh it is very unhygienic. Aro kun para bi etu jaga te letera bikhai ase, takhan bi Chumukedima laga Chakroma Public Organization Hall te Friday din World No Tobacco Day manaishe. Etu tu Government Higher Secondary School Chumukedima aro Health and Family Welfare Department mili kena ayojon kurishe. Program tu Protecting Children from Tobacco Industry Interferences laga theme te luishe. Chumukedima Additional Deputy Commissioner of Police Veni Vese special guest aro Health and Family Welfare Retired Director Dr. Chukushoyi Tetso guest of honor thakishe. Moikhan World No Tobacco Day 2024 observe kura ase. Etu hodai sal 31st May te ho thake. Kile mane moikhan etu din te hodai awareness create kuribole ho jai. Kile mane tobacco use to Nagaland to hoile bi eman rise kura ase ete, especially among the youth. Aro etu din to opportunity logena moikhan we try to create awareness in as many as platform as possible. Etu hisab te moikhan aji bi program etu kuri ase. It's already 36 years. Ene kurina observe kuri kena ahi ase. Every year different theme te offer di ase. Etu sal to hoile etu industry para kinika youth khan etu tobacco company karne eman attract kuri ase. Etu against te, etu laga theme against te jai ase. To 1988 para aha to etia tak worldwide etu observe kuri kena ase. Etu, that's why it's a yearly event nishina ekta ase. Yeah, bishi etu response to pai ase. And then school school te jai kena nohoile ba bishi naha time para to ama khan paria tak etu kuri ase, etu response to pai ase. But you know, tobacco to actually manu khan eni ekdum easily bhabi ase. Etu karne eku nohobo nishina bhabi ase. Takhan khao tu noha tak enika takhan bhabi ase. Etu nimite etu English para ki kobo na, how should I say? It is like some very lax, relaxed state, complacent. Yeah, no, better, complacent attitude te ase. Nohoile mane, once we started this National Tobacco Control Program, we could see some positive result. Yeah, and then Nagaland bi olop down level te ahi jaise, olop higher te thaka toh hoile. Apuni koa nishina, like, bishi manu tobacco use kuri thaki kena, after getting awareness, takhan churibole bi enika efforts bi di thake. To for those people, moikhan etu tobacco cessation center koi kena district hospital Dimapur te bi ase, aro referral hospital te bi ase. To etu khan ahi kena takhan logote etu psychologist, clinical psychologist ase takhan. So takhan logote ahi kena counseling di thake. Kile mane will power para churibo na pare ho jai na. To counseling dibo, aro counseling di kena etu piche te aro bi medication bi lagise koile to enika dawai bi dibo na. To enika service to Dimapur te bi duita jaga te ase. Aji enika kura nishina, enika school school khan te jai kena program kuri thake, aro etu moikhan la government side para World No Tobacco Day tu etu tu world initiative ase na. To etu tu as a society khan bi ahi kena modot kuri kena kure na, help kure. Aro many programs khan bi chuli ase. Etia tok etu some mission tobacco free school thaka nishina, enika nishina tobacco free home bi ahi ase enika na. To enika khan help kuri ase manu. Aro moikhan bi para tok to school school khan te jai kena, nohoile bi churches khan te jai kena youths khan bi. Tseminyu laga New Senden New Bosti te Friday din State Tobacco Control Cell National Tobacco Control Program para World No Tobacco Day manaishe. Etu tu Protecting Children from Tobacco Industry Interference laga theme tu luishe. Event te DH and FW Director, Dental Doctor Meribini Audio special guest thakishe. Tobacco industry pra jawan manu khan ke kinika attract kure etu laga tactics ke highlight kurishe. Audio kuishe ki jawan manu khan ke etu pra bachabole do dangor manu khan laga moral responsibility ase. Kohima District laga Garipima Bosti te Friday din Best Performing Tobacco Village announce kurishe. Etu tu World No Tobacco Day 2024 Kohima laga TM Government Higher Secondary School te loa samay announce kurishe. Zunheboto District te Shillong Teer, Nagaland Arrow aro Raja Rani nishina illegal lottery bika ke Deputy Commissioner Rahul Bhanudas pra bandh kurishe. DC pra janaishe ki etu lottery khan to illegal aro Lottery Regulation Act 1998 khilaf ase. Kun manu pra etu khan bikabole nohoile bi agent nishina thakibo aro kun pra kine sob manu khilaf kara kadam uthabo koi kena janaishe. Etu te saza tu fine nohoile 2 saal upor non bailable laga saza ase kuishe. Zunheboto Chamber of Commerce and Industry, Zunheboto Town Council aro head DBS khan ke dukan khan te jai kena etu laga checking kuribole janaishe. Nagaland State Transport pra janaishe ki Jalukie aro Kohima majot inter district bus service tu June 3 pra suru hobo. Officials pra janai dia hisab, semi deluxe karne bus bhara tu rupees 130 aro super deluxe tu rupees 170 thakibo. Bus tu Jalukie station pra Kohima te phojor 6 baji te depart kuribo aro return journey te Kohima ISBT pra sham 12 baji adha te move kuribo kuishe. Ticket booking nimite customer khan Jalukie substation te 8730844339 aro Kohima station te 8974507237 te contact kuribole paribo koi kena officials pra janaishe. Nagaland Education Project, The Lighthouse pra Friday din Department of School Education bitor sob employees khan ke janaishe ki Term Smile app laga effectiveness ke janibole school khan te February pra May 2024 tak pilot conduct kura te technical issue khan jani paishe. Etu issue tu khas kuri kena network connectivity, location, device compatibility khan dikhi paishe. Etu pra app ke improve kuribole nimite pilot to June 1, 2024 pra notice nadia tak rukhi kena thakibo koi kena janaishe. Dimapur tu sob manu pra Pradesh laga naam hub koi kena mate, kintu Dimapur te infrastructure thik nathaka tu bishi common ase. NLTV Thursday din reporting kura homoi Talazu colony te rasta ekdam bia halat te thaka dikhishe. Talazu welcome gate pra Thaiku village te tak rasta tu bishi bia halat, pani bishi jama kuri kena thaka dikhishe. NLTV khan Tolizu te ahi kena sa time te, tahan la rasta la condition toh over bia ase. Etu toh ekta rasta kobo na pani kheti kobo najana hoi jaise. Aro apni khan bi visuals te dikha ase na, gari khan toh rasta te nohoi kena pani te flow kuri na ja toh ami khan dikhibo pari ase. Aro etu jaga laga exact location toh Full Nagarjan pra right side luishe koile toh welcome gate pabo. Aro itya ami khara kuri kena report dia, etu jaga ekla rasta tu bia nohoi, hoile bi Welcome Gate pa Theku village tak etu rasta bia tu ami khan witness kuribole pare. Rasta bhal tu 1-2 meter ekla rasta bhal tu ami khan dikhibo pare, aro alag tu pura potholes ekla ami khan dikhibo pare. Aro 1-2 meter tu kilometer koa nohoi, meter hi koi ase. To apni khan bi bhabi sabi. To enaka 1-2 meter tu kilometer koa nohoi, meter hi koi ase. To apni khan bi bhabi sabi, rasta la condition tu kiman bia ase koina. Aro ami khan sob bi jana nishina, ami khan laga state Nagaland te tu zoological park ekla ase. To aro etu rasta para ekla zoological park tu jai. To alag jaga para manu khan aha time te zoological park visit kuribole ja time te enaka rasta bia te travel kurishe koile to Dimapur te thaka citizen khan ekla sorom kotha ase. Aro ami khan sob bi jane, bacha khan bishi bhag to zoo khan ke jai kena different different types of animals khan sabole khushi pai. To takhan vacation nohoile bi holiday te thaka time te takhan zoo te jabole visit kura time te enaka rasta bia te bacha chutu khan lui kena travel kurishe koile to risk bi ase aro accident hobole chances khan bi bishi ase. Aro etu ekla nohoi kena etu jaga te thaka school bacha khan takhan school jabole, takhan school aha jawa kuribole bishi diktar pai koina ami khan ke janai dishe. Aro ami khan sai kena ja time te etu jaga te to drainage bi nai, to pani jabole rasta hi nai. To sunlight namara tak ena pani jama kurina thaka to pani nikilile bi 2 din 3 din hoile bi sunlight namarishe. Alleged sex tapes case te accused thaka JDS MP Prajwal Revanna ke Friday din giraftar kurishe. Karnataka Police pra formed kura Special Investigation Team pra Prajwal ke giraftar kurishe aro CID office te huda hudi nimite lui jaishe. Khobor hisab case te primary device tu bangai dishe aro jodi etu hosa thakile Prajwal khilaf witness tampering laga additional charge bi lagibole pare. Alleged sexual assault laga video viral hoa piche Prajwal tu desh chari kena Germany te jai kena thakishe aro tai khilaf blue corner notice bi issue kuri kena thakishe. No, this was on the cards. Mr. Prajwal Revanna made a statement that he will, you know, return to India and appear before the SIT on 31st at 10 o'clock. So last night he had arrived from Germany, Munich. So SIT have arrested him, and now the due course of law will take place. You know, they will, you know, start the procedures. They, you know, whatever procedures they have. I don't know. We appeal to them. We appeal to them to appear before the SIT. If there are any person who is involved in all this can come openly and give a statement or complaint. SIT will definitely take note of it and I'll also, you know, protect them, give them protections of all kind so that they are not disturbed. Yeah, today it is before the court. They have applied for, you know, bail, and it depends what judgment will come out today. Let us see. Now, if she is not given a bail, then naturally the process of law will take place and even arrest can happen. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal pra Supreme Court laga hukum te surrender nakura age Delhi khan laga janta ke video message rakhi dishe. Kejriwal pra koishe ki tai etia jail ja toh ketia wapas bahar olabo najane. Desh ke dictatorship pra bachabo nimite tai jail jai ase. Aro tai etu karne proud ase koishe. Tai jail te thaka homoi tai laga ama baba laga dhyan rakhi dibole Kejriwal pra binti kurishe. मुझे नहीं पता ये लोग इस बार कब तक मुझे जेल में रखेंगे, पर मेरे हौसले बुलंद हैं। देश को तानाशाही से बचाने के लिए जेल जा रहा हूँ, इसका मुझे फख्र है। इन्होंने मुझे कई तरह से तोड़ने की कोशिश की, झुकाने की कोशिश की, मुझे चुप करने की कोशिश की, लेकिन ये सफल नहीं हुए। जब मैं अभी जेल में था तो इन्होंने कई तरह से मुझे प्रताड़ित किया। इन्होंने मेरी दवाइयाँ रोक दी। मैं 20 साल से सीरियस डायबिटीज यानी शुगर का मरीज हूँ। पिछले 10 साल से मुझे रोज इंसुलिन के इंजेक्शन लगते हैं। रोज मेरे पेट में चार बार इंजेक्शन लगते हैं। जेल में इन्होंने कई दिन मेरे इंसुलिन के इंजेक्शन बंद कर दिए। पता नहीं ये लोग क्या चाहते थे, इन्होंने ऐसा क्यों किया। जेल में मैं 50 दिन था। इन 50 दिनों में मेरा 6 किलो वजन कम हो गया। जब मैं जेल गया तब मेरा वजन 70 किलो था, आज 64 किलो है। जेल से छूटने के बाद भी वजन नहीं बढ़ रहा। डॉक्टर कह रहे हैं कि ये शरीर में किसी बड़ी बीमारी का भी संकेत हो सकता है। कई टेस्ट करवाने की जरूरत है। मेरे यूरिन में भी कीटोन लेवल बहुत ज्यादा हो गया है। परसों मैं सरेंडर करूंगा। सरेंडर करने के लिए लगभग दोपहर 3 बजे अपने घर से निकलूंगा। हो सकता है ये इस बार मुझे और ज्यादा प्रताड़ित करें, लेकिन मैं झुकूंगा नहीं। आप अपना ख्याल रखना, मुझे जेल में आपकी बहुत चिंता रहती है। आप खुश रहेंगे तो आपका केजरीवाल भी खुश रहेगा। मैं चाहे जहां रहूं, अंदर रहूं, बाहर रहूं, दिल्ली के काम नहीं रुकने दूंगा। आपकी फ्री बिजली, मोहल्ला क्लिनिक, अस्पताल, फ्री दवाइयाँ, इलाज, महिलाओं के लिए फ्री बस यात्रा, 24 घंटे बिजली और भी सारे काम चलते रहेंगे। और लौट के हर माँ बहन को हर महीने 1000 रुपए देने की भी शुरुआत करूंगा। मैंने हमेशा आपके परिवार का बेटा बन के अपना फर्ज निभाया है। आज मैं अपने परिवार के लिए आपसे कुछ मांगना चाहता हूँ। मेरे माता पिता बहुत बुजुर्ग हैं, मेरी माँ बहुत बीमार रहती हैं, मुझे जेल में उनकी बहुत चिंता रहती है। मेरे पीछे से मेरे माता पिता का ख्याल रखना, उनके लिए दुआ करना, भगवान से प्रार्थना करना। दुआ में बड़ी ताकत होती है। आप मेरी माँ के लिए रोज प्रार्थना करेंगे तो वो जरूर स्वस्थ रहेंगी। मेरी पत्नी सुनीता बहुत मजबूत हैं। उन्होंने जिंदगी के हर मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया है। जब मुश्किल वक्त आता है तो पूरा परिवार एकजुट हो जाता है। आप सबने मुश्किल वक्त में मेरा बहुत साथ दिया है। हम सब मिलके तानाशाही से लड़ रहे हैं। देश को बचाने के लिए यदि मुझे कुछ हो जाए, यदि मेरे प्राण भी चले जाएं, तो गम मत करना। Prime Minister Narendra Modi tu Kanyakumari te jai kena Vivekananda Rock Memorial te meditate kura suru hoise. Lok Sabha laga akhri phase June 1 te naloa age PM tu meditate kuribole jai kena ase. Desh laga future nimite clear vision bisari kena sal 1892 Swami Vivekananda laga meditate kura jaga te Modi bi meditate kuri ase. PM tu Saturday sham meditation para wapas ahibole ase. To viewers, itya ani imani khobor ase, sai thakibi Nagaland TV.